Tor mahami marhite godang sa bangunan asa talupay manotor di jumolo maha upang idohami asa bahay damang ma godang aluan. Maulate ma amang panggol pergosi nunga di alu-alu kobe tua mata de batasi tolu sadai. Ope amang asa padua halima asa alu-alu damang ma tusuru-suruan dot halak nabadia alu-alu mamang. Maulate ma dia alu damang tusur-suruan dot halak nabadia. Ope amang panggol pergosi asa patulu hali damang ma asa alu-alu ma turuas ni Tuhani manang tusude situan na torop na liat na lolo alu-alu mamang. Ope amang perksi ahid namang magodang mula-mula asa songon ni dok ni tua-tua asa siajur mula-mula siajur mula topa persirangan ni aik perdumuan ni hosa sobado soba ni nama duma soba ni natinopa batado nama muka asa mertua hita jolma sude hita mertua Yesus nong gabe jolma asa sahat alu-aluna sahat hunatinopa asa alu-alu damang maamang marhite godang mula-mula. Alani ma amang panggol pergosinung ngani bekkobe di hami godang mula-mulai asa bae ma amang godang sitolu sada na sumbadia asa marsoba majolo hami tua amata tua adupan ni amata de bata bain amang godang sobai. Tema amang pada nami nungani bekobe di hami gusodang sobai. Open yang mengaliat mahami di pogoni alaman napang nomor tuon. Asang giat dia panggabian ligat pengarorasan di hami salhuna. Asabay maamang di hami godang liati. Dia muna bona hasuhut sonari upasata yang pertikan tua muna alang ngasih pulsa kami pengulan niuria upasata yang tua membolate. Gabi majalah horas di hamu perlu nuriata aman nami nang inan nami mulate ma dohonon nami di tuatan nebesei mulate menang di hamuna di naun takas di buhai hamuna ulun nami sederihon merhite tamiang muna tua mata debeta alani ma amang perlu nuriata tedama hamu nagabi pangajari
perbisuk berhite gor tuhatta jeletadama huriat takatulik hurianong matoras di lugar biron alanima siya kami hasutu bulong markas tumorang dadap jela tamahami madok mula teturban tuhatta lumuy mang tuhamuna alanima totong ma dungohamu amang di besat tamiang lumubi tuhami ruwes ni katulik lugar biron asang giat mersada rohanami merdosin rohami jalhisa rohanami madatok begejar tuatta alani masya kai bosau tuhuton adorang so digabihok kamu dipanggil rohamu hasatan nang sitio asa roma hanya marsobat tujuan rupa ni tuhatta ima tu rupa muna asang giat soba hami tu tuhatta merhiti temamu sadarion dapat hami kasasi rosoni madoron nami tuhamu perlenurat nama lo nami Gaya bisa horas. asapor hatami hastup bolon manop-manop perhelon ruyat ketulik na iluga piron enak majokot dang nami siya ni. Jadi mulai mamang di hamu perlu hurian nami. Nedok niata nama tuar tong nama dok asa dihutur dakak di ebeng-ebeng. Roha matong tanga marsoba uhud mardong akebeng. Sayang giat matong tua kari namang ihuti. Saya di pasu-pasu Tuhan matutu. Gabiakan ulang tangga muna sinur pinahan. Tu horas na hamu sel. Molo petung songon ni hola kata mak kemelatehon di haroro muna. Las maruhan ibadan, las maruhan tordi muna. Buti ma molate. Gabi majalah horas pangido mamang si tutuy. Nama? Inam Jadi matong. songon ima amang pada nami. Asa tinawin na multio binat panuhatan. Baik damang matong si tio las padumu ma tuha sahatan. Rapat horas itu tulungali. Horas, horas, horas. Jadi lah songono maperjongjong ta. Dinang tekas ridik kita siapa paran ya putua tu atus tumorang. Dinang tekas ya dari mers dopa kita dohok boruta na hita na marhula-hula boru. Alani manongaing asa dos rohata asa tong tabereng be parjongjong ta hasuhuton hahani suhut nang dohot ka hita na bardunga tu perinding may taisonate. Ngasok kita jadi songonima amang panggwal pergoci amang pangoloy amang sioloan parindahan na suksuk parlopan na tabo ni alapa manugot sinur mula botari nung arinding be hami di son hasutup bolon luboy mapaparin no pun nami tos tumorang boru bere ng bebere nami songonima tahe nang simatuan ni boru nami dinang marulaw mahami ulolos las ni roha sederion imanong takas majalo pasu-pasu pardong saripeon anak dok paromain nami siang bagas joron tuatay alani manuay dir sorohanay masalunay nang takas matong buaton nami tuan ni kudang nami asa tua kenauli tuat akaparohasan pasu-pasu tuat tatok keneng ro alani manungay alulod damang majoto mata di bata di namang ulahon ulolos ng rohami sederion di loy nasa pangiduan nami bedamang spesial ni.
gabi majalah horas na malo nami nung alay hobay paduhan nami alani maalulod da mang majo muse tu peparan manang kesatuan di opong nami putus tumorang songoni mata hetu opong nami nong perjulo merjunggului asang gia makorasi nasa salana dinang marulaw las neroha maham sa minit naon lumobi mahus tu bolon alulod da mang masyan ni. Gabi majalah horas nung aluho pangidon nami alulod da bang manjomse tu rajan dong tubuh nami rajan ni boru rajan dong asahuta rajan ni bius sudi matahe nang naliat nanulo alulod da bang masyan ni. Gabi majalah horas na malo nami hatatuber na matdok siajur na mula-mula siajur mula topa bae ma dihami kudong mula-mula las ma perlu matukudak sopa. Mulate mana malo nami ada orang sudut ini hami ka ulon nami tikyon alamat jalo ko gedang liak mahita di na mga liatyo nandong di jolo huamang da homa di jolo nami ihuk mahanggim las iduk mahami na warungat tubo da jadi namalo nami asa mga liat kami liat panggabi liat parorasan lumubi mati hami hasutung bolon bay ma gedang nami siya ni. Jadi songonom mamuse di dok rohaku hera udutan nulutta ala di sommahitanyan masih lupa-lupan lumui mahitan abarungat tubuh merodok penusutota ala ni manongai las di sommahita kata tuban nama dokon dopak marmeme anak dopak marmeme boru di solas di sommata meme anak kota teh dus marohatta jadi baik rohaku di jolo ma anong perjolo ma di jolo pengantin asaro ne tua ta marmemeho lesiduk ma dohtami jadi songoni man namolo nami jadi songonom maung baru mulai pertikianon arung manong tiki pasaton naim tuhamo teh jadi namalo nami asame sulu pak kami hamad rungat tubuh tua sutun nami tu bulunon bae majogedang nami sani.
di songonima di hoa mangsu nami lumobi manang di anak kon nami nak permen nami songoni penak kaning nabuy dalan nami mengurupi hamu merhite sinamu na susedai alay dohonon nami matuhamu huston nami hatatu benamadok dangalan ni gudang neneyahan jala dangalan tik na setundal honalan nima amang su nami mulung songoni pe nabuy terpatupahami dohonon nami malas marah di badan alo bertodemu molo pe tu sirapat komun ay sotot simma parnyapung tujul narion alay molo pe tu gula sa tanong hina para pam tujul narion ipapatu hatta sadamahita hastu bolon songoni ma siya kami padohan sian hami dong tubuh muna nadong di legebron nang sian ro luar ni desa gapir songoni ma padon nami jadi nungay pe ang buruna besa Kami Raja ala Lulua. nunga hampir sikop acara di hami hula-hula muna nungay pe di hamuna ang buru nami na buru nami lain nami soni si metun ni buru nami hupasat tay me pertikan tuhamu bay mapadohamu amang Kami majalah horas di hamuna raja ni hula-hula nami. Alang asaha do gore-gore ni hula-hula ta. Tuhita saluhna. Nakita na pengudison. Dia kababaku amang uda nang inang uda hita kana marpariba saluhna. Asa bay katata nyomikon. Ada semarwata? Oke mau lihat tema. Gay matutu jala horas di partikian on di ala tetong do marhai paso ti kita marasi roha ita. Molosok kami akara jani pamoro muna nung di bagasa tikion padang pola be sukunon nami muna be. Jalan kata kasbe di boto hami iya na tulangon ba nang majalo pasu-pasu pardonga sari beodo si baga joron itu hatai di boto hami dina hudak kona kenang pola be sukunon nami hamuna ala siswedo waktu be nga hampir songona alas gijang hari. Jadi di sialan ima alanga di pasar tamu do tuhami nuaing acaraon bahami pe sian raja di pamurong muna las dorohanami. Jadi di partikianon song kami raja ni hula-hula nang disok kami boleh pe holanon nuaing di sojo ba si angge matu akareng ro lam tu riburna lam tu sadana rohanami bolo hami na mamereng di partikianon hami aka pamurong muna ba songon na sosadia de bion otik de bion mungkin dia kalanya ka situasi marah asa gabe songonon. Jadi dia matu akareng ro setotong matanya ko kamuna lam tu sadana rohanami lam tu torok na hami di nalah mang ulaun aka ulaun aka nauli tu aka ari-ari na nang ro imbaju parjolo sia kami. Jadi sialanima raja ni hula-hula di partikianon bolo sia kami si pamurong muna las rohanami. Jadi molo pe songon disok kami nuaing ba tungpe isilanan nong nasa pola sadia si patopon nami ima di pesta ni na tulangon ama kobare songon tupak nami di bagas tikion ba anggiat matuhata tatong nama masu-masu anggiat tugabena na ulo hami tu sinurun na penahan nami tu torop na hami boy tangya ko kamuna alam tu sadana rohan nami. Jadi sialanima dos maratake kita kabar pariban tapangin mo ko dangta las taso boso mama huda-huda tade tasong ni mate. Jadi amang parmusik nami Allah mahamen wae manopah hula-hula nami di bagas seperti kianon bak kamu majo totor na partusi.
Jadi songoni mati hamu ang boro nami nang boro nami mata nari songoni mata rombongan di hula-hula nami narsa subul songoni musay matulang nami maleu raja nami ala nung oradehay matjalo di hororomuna roma hamu tupogulan nami alailas ibestikyo maraja nami di hamu tulang nami si hotang songoni ma hula-hula nami sa gijang satu toru sa kami para anak majon hula-hula nami sa lukna laus udur mahamu ro tupogulan nami namalo nami hula-hula Matanari dok rombongan saluna asa tamay berisata siamun yamang baru tamay taro iya suang-suang do tulang nami rajai malau opung nami malau dohot Malate, Opung asal nabi ada dito. baru ni situ morang dohot manomu opung nami hula-hula itu batu naro Tanyari ban mapa namonomoni buru nami itor tatomu hula-hula ta matok sorak tulheli tatomu hula-hula ta tusa bolong berisi ta beris nama jalo di haroro di hula-hula ta seberis meita seberis itu oke itu iya horas ma di hula-hula nami maka matanari horas ma tututulah horas horas maria kawang horas horas tidak tulang nami iya langsung marsi salaman pak jadi baru nami langsung marsi salaman semua orang bersiap baca tado nih hula-hula ta baca tado hula-hula ta bersiap aja oke iya itu horas nami kamu hula-hula nami horas iya horas madang tidak tulang nami horas madi kamu seluka jadi jur saya dong rombongan yang hula-hula matandari las udur mahamu raja nami tulang ni bere mono markasi hotang samani mana kona tulang nami si hotang udur mahamu raja nami hula-hula nami setujang satu toru selibasu mahamu judura di hula-hula matandari iya tabama berisata so tabama berisata jadi di hamu baru nabi kalau hamu tato ni tulang ta kalau hamu si bobon di tulang ta alana balangan doon aset tersimpan kamu dengan anda baru di situ orang jadi yang kehilangan nabi helas situ orang kalau hamu on siap terlibat muda jadilah songonima pengeluaran kami di hamu tulang di bere mono
tahun mak. Ulang. Dapat selalu ulang namin. Siapa namin mampu raja namin. Langsung ini mah sebagai kita bola komponen yang lor. Sampai dan masuk dan langsung Rajai may berisan na asya-siyat tamin nung mano-mano pahamu. Namalo nami. Asa porhat tami hasitubulong magstumorang madupak ulo-ulo nami. Nasongonima tayo tulang nami. Tulang ni Beremunon. Bay majo, enek majo godang nami siya ni. Julo ma amas doni. Lasigong ma kahokanapin. Ilo, langsung ma tasok-tasok kahululan ka.
Dulu matulang dulu asa siang kagiling ko. Mano pahamu sa lulo namin. Dole takaisa. Hiro Risahila. Sur tawa hula-hula ka, ris tawa ris. Mana ngarep na sa rapotan. Ris tawa hula-hula ka. Hiro. Iya, tabaisa. Hiro. Olo. Tasomba sudah hula-hula ka. Tasomba. Iya, tabaisa. Hiro. Olo. Iya. Tole. Taisa. Bani tabas. Wah, gula matu tempat gula. Horas. Jadi mula mo ito tu tempat mo. Jadi makatai tama hita raja nami. Gawe Mula mang tema dihamuna sa luna natulang nami upong nami songoni matay ng kapariban nami dinaroha mi ang kabaranihon marsobatu rupa muna dinahupatu pahami sinamo na siya alani maraja nami so tung adong panay retawad dihamu alay martami ang marajay asa tutik kinang ro lumubi dihan pergeleng muna nang petahe tu helamon nang tu paramen nami asang giat dapat kedisas neroha tu na sida pas tatot kenang ro alani marja nami dohonon nami sonahan nama tu nama dok dak sudah pulungin nang sosaku jadi balia dak sudah pasang open nami marja dulu nami nang papenan nami sosial alani marja nami martami yang mau tutuatai sang giat tujulon narion dapat dihame sedaun asabu tu kenang ro uleh sanon dalan nai marsob batu rupa nerje soni ma padohan nami tuhamu narja hula-hula nami matanare soni manang tulang nami si hotang nang tulang robot dihami badang dohos tumorang gabe majalah horas Balate mang baru gawe masalah oras. Las rohana may Maria yang to dinami di bagasatikion. Dinarohamu marsobat tuhami. Marbunga-bunga di baik kamu nang tangan nabi. Ibek kamu na so katanin na dua ihutur na kadaka kadek kebeng-ebeng. Rohamu marsoba huhu mardongak kebeng. Di sialan niya kamang baru sidohonon nabi. Terdado hamu amang baru anak ni raja anak ni tuan. Si boto adat dohamu jalan si boto aturan. Soba dohamu tu hula-hula muda. Akamang baru sikap ni nang pinasak muna yung maradupok kami. Segabi matong na hula muna. Sinur pinamuna horas-horas na kajolmaon. Ipasu-pasu amat tadi bata. Terlumubi ma di boru do helan nabi. Asa tubuh ma di nasi dasok kata ni nama tuan nama dok. Tubuhan lak-lak matong tubuhan si korong di dolok di purba tua. Tubuhan anak mana sida. Tujulan nario tubuh boru. Jala akup nasida mai sorma tua. Jadi akamang boru. Tu sokoni pe hudokok kami. Mulai tema di pasar roh nabi. Ita bayi hita hatata. Tabai yang betul kata nabi. Sadahat apa? Para nabi si otak. Iya. Jadi idok roha bolong sadahat hita. Alang roha mang borut tama maroba hita. Ba roma hita. Mamohon lah sekaliama marmemeyak kaya nakot tau nate. Jadi itu hamu itu nami. Dok na baru nami agak tujolo hamu na baru asa iya. Jadi tapang hidup aku dang tate. Ha, parmusin nabi. Ala pak do hami naroon. Jalai tano pak do loton. Idok roha bulu boye dehok kamu bate. Udak kolam musik na. Jago nora akapar kibotong. Iya jago ah. Iya, ini pak paki mewek kamu. Iya, baik.
Jadi sorry Mamang Baru. Sahat na uli, sahat na ringkat dia Mamang Baru namion. Dok hini kami hula-hula na sa luna. Ba mama kasatan na ilas padumo matu si Tio na. Iya, cara dua tolu. Horas. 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 Dua.